Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda ndi programu inanso sabata ino ya Tikudziweni. Programu ya Tikudziweni cholinga chake nkuti tidziwadziwa anthu amene akuchita zinthu zosiyana-siyana m'dziko lathu lino. Timakhulupirira kuti kudzera mkucheza kumeneku nanunso mukhoza kulimbikitsika atchalichi amanena kuti chimene Mulungu achitira wena inunso akhoza kukuchitirani. Mulungu alibe tsankho. Ndiye timadziwana ndi anthu osiyana-siyana kumva mbiri zawo komanso kuti kodi chimene chimachita drive ndi chiyani. Ndiye mlendo wanga madzulo ano ndi Mayi Thokozani Phekani, iwowa ndi Councilor. Timati Thokozani eti? Thokozani. Tikulandireni Mayi Councilor. Kumudzi nkuti? Kumudzi ndi kumangochi. Munabadwira kumangochi? Ndiye kuno ku Blantyre munabwera banja? Banja. Mwakula bwanji Mayi Phekani? Ife kukula kwathu naphunzira primary kumangochi komweko. Then secondary tinaliso kumangochi komweko chakunamwera uko. Then ino tinazabwaroni kuno kuzapangako college tinali pa media apa pompa Malawi Institute of Journalism. Ndithu tinapanga journalism. Modi feso ndifaro lankhani ngati nino. Msabero. Yedu. Munachita ndithu muno bwino? Ndithu. Ndemo choka pamenepo. Basi tukena kantu nkulowa banja ndabamba ati khalani yayapa mudzira ya mazi. Iya anakapatsani microphone. Yedu. Ndithu. Chidwi cha ndale chidabwera at what stage mmoyo mwanu? 2017 nditakhala ndinkakhala ndichilakolako nditaona kudera kwathu kumene timakhala ku Sochi Westward. Ndinaona kuti mwina nditayimira ndione kuti kodi dera lathu lino tingalisinthe bwanji. Ndimene ndinamba kukhala ndichilakolako kenakano ndinamba nokumacheza ndi anthu kumafusa kuti kodi kudera kuno timakhala bwanji kodi zinthu zikumayenda bwanji. Ndimene anthu ena amakhala nditi mavuto tawo tina nditi nene nkumaona kuti kodi timavuto timene timunga ngati ndi munthu wamayi sindingafikira anthuwa kenaka pang'ono ndi pang'ono koma amene macheza nawo anthu suti ndimawuza kuti nendi ndi chidwi chimene chocho koma ndimafuna kuti ndimve maganizo a anthu akudera kumeneko kuti tione kuti tingathandizane bwanji. So zimene zinali liti? Inayi 2017. Yetu. Muzo kuti 2019 akubwera. Kuzo kuti 2019 akubwera. Then zinayamba bwanji? Basi ino titafika 2018 kutabwera chipani cha UTM chichachitima cheti ndiye tinapezeka kuti tinalowa chipani chimene chichachi ndiye tinayi ndi zisankho zakudera. Napezeka kuti mwamwe ayikudera kuti anandisankha kukhala secretary oyang'anira amayi. Ndiye tinali ndi councilor amene ankayimira dera limene lalo ku chipanicho amene ankatayimire nthawi imeneyo. Nde ine kuzaona nali munthu wa bambo ndati yayi munthu wa mayiso ali nako kuthekera ine ndiyima nawo. Nde tinamenya kampeni ya ma primaries pamene paja titatsala ndi 1 week ndi masiku kuti tipite ku ma primaries anapezeka kuti munthu wa bambo anapanga withdraw. Kungosiya nde ndinadusa no post. Popanga withdraw anani nataka ima independent ndio moti uye anayima independent nthawi imene timapikisana 2019. Yetu. Koma nkuluza inu nkuwina. Nkuwinabe basi. Mukeza kuti munawina chifukwa chifukwa ndine nzimayi? Osati chifukwa ndine nzimayi koma chifukwa cha muna mfundo zimene ndimapatsa anthu kuti ndizafika. Kuti ndine amayi mfundo kwambiri inu? Awuni amayi mfundo kwambiri? Amatero ndani. Ndinamva ndithu munayankhula pa nsonkhano wake? Kunawocha tinali limodzi. Munali ati koma ndi muli moto mmenemu. Muli moto mmenemu. Yetu ndithu. So mwawina excitement inayotani? Excitement inali yayikulu ndithu. Sikuti sili ndimachiyembekezera linali pemphero ndi pembedzero langa kuti ambuye anditani andidutsitse ndipo nditawina ndinasangalala ndipo ndinathokoza kwa anthu amene anapanga chisankho choti tiye tintenge nzimayi timweke pa mpando. Munawina ndi mavuto anga? Ine ndinawina ndi mavoti 4000 chakuti amene ndinasiyana naye ndi mavoti 42 amene anali councilor amene anali pa mpando ndiye pamene panali nkhondo. Panali nkhondo. Yetu ndithu. So kuchita ndale kwa mzimayi mavuto ake ngotani? Like what challenges amene munakumana nawo mukuchita campaign? Ma challenges ambiri amene timakumana nawo anthu ambiri amakonda kunyoza azimayi kuti mzimayi alibe kuthekera. Amafuna kuti ngati nthawi yakale azimayi amatika pansi
ndamafuna beti zikhala pansi pomwe paja kuti sakhale pamwamba koma ine ndinadzuka ndikuwauza anthu kuti ine ndikuthekera ndili nako chifukwa mati ukapita ukupezana anzako azibambo chifukwa ndimapikisana ndi azibambo 7 Kuna azibambo mpaka 7? analipo azibambo 7 Inu mayi nokha? azimayi tinalipo awiri Chabwino. ya Kodi masiku ano mawodi akumakhala ndi anthu ochuluka choncho? nalipo timapikisana anthu 9 Wodi? Osati MP? wodi imeneyoyo timapikisana 9 pa 9 po 5 anali independent 4 ndi amene amayimira zipani yetu ukhansala wachitofika zachitofika mpaka pamene pamasiku because nthawi zinatu zaka zambuyo amachita so atu khansala atu kusowa kumene ngati ku dera lina la green corner makhansala analiko ochepa koma dera lathu ayi ndi tinalipo ambiri I think anthu ambiri amafuna mwina panopa khansala anthu akuona kuti mwina ndikuthekera kapena mwina ndi chilakolako chofuna kuthandiza anthu kudera yetu so anthu amaona ngati kuti mzimayi sangathandize amaona ngati kuti mzimayi alibe kuthekera ndi chani chimene mufuna kuti mupange kuwodiko kuwodi kwathu kuli mavuto ambiri mavuto oyamba misewu tili ndi msewu umene umachoka pa manja umakatulukira ku 3 ways nkuzatulukira pa living waters anthu akumene kuja amachokera ku 3 ways ukafika pa manja kuti akakwere chani minibus amakanika kufika kumene kuja ndiso wathu wachipatala kukafika ku chipatala moti kumapezeka kuti kuli referred cases okuti mwina mzimayi anali kuleba akuyenera athamangire ku Queens koma chifukwa choti msewu suli bwino kuti ambulance choke kumene kuja kuyende tuluke mutala kuti kagwere ku Queens amapezeka kuti mwina mzimayi watisira mu njira ndiye misewu ngati imeneyoyo ndimene ndimafunisisa itambira kutani kukonzedwa chachiwiri ma schools athu ngati ku Zingwangwa primary sanitation maskulu ma toilets ngati ana amuna kunalibe ma toilet amene amagwira ntchito ndi ana akazi okha ndiye kupezeka kuti anyamata pena nangati zipanga bwanji amapezeka kuti akalowa kumene kuja mwana wa skulu akakhala pasi wankazi kuti nangati bwanji ku skulu akumatipezerera anyamata ndiye mazuwa munthu wankazi amasowa mtendere ndiye zinthu ngati zimenezo zina ndi zimene mafuna kutani kukonza ndi nkhani ngati ya masafu ndimafuna kuti masafu azifikira wina aliyese koma kwambiri wina aliyese amene ali ovutikitsitsa tili ndi anthu olumala tili ndi azigogo kuti amalera ana amasiye koma alibe kuthekera kwina kulikonse ndiye ndimafuna kuti choyambirira ndiziyambe kuyang'ana zinthu ngati zitizo ngati zimenezozo kuti ndiuchita ndale mzimayi nthawi zina azibambo samazimvetsa bwino adachilandira bwanji aphekani kunyumbako aphekana nachilandira bwino chifukwa chokuti ndinawafikira ndikuwauza kuti chimene ndikufuna kugwira ine ndikufuna kuthandiza anthu suti ndifuna ndipangeza ine ndiye iniyo ngati muli ndi mtima ofuna kuthandiza tiye ndipangeni chinthuchi ndipo tikagwirizana chinthuchi sindizichigwira ndekha tizichigwirira limodzi ndipo anachilandira bwino ndipo nthawi zambiri nzeru ndimatengaso kwa iwo pali izi ndipange bwanji mathawa ndithandiza iye pangani chonchi mayi pangani chonchi komano mwina azibambo ina samathawa chimvetsa mwina azimayi ena amati amapanga chisankho chama chipangira mwawo okha kuseri koma chinthu sanapange umenera ukapangeka ye konzati ukagwada kaye wawa ndikukozani ndiye anakuthandizani kwambiri mu kampeni ndithu kwambiri amapita nawo hayi samakhala nawo koma nzeru ndikuthandiza yetu kenaka aketengani galimoto thamangani apo mukapange kampeni abambo agwira ntchito yetu tsopano kunali ma elections au mayor ndi deputy mayor munayimira ndinayimira pampando wa deputy yetu ndiye munabwera kuba sizinayenda moti bwezi tili ndi deputy mayor wachikazi ndikuza timafuna kupereka mbiri mbrandaya kuti kuyamba BT2 ndikuza simeya amayendera BT2 ndiye timafuna kuti tilere koma zioneka kuti sizinatheki bwanji chinavuta ndi chani I think mwina one mwina chifukwa mwina tangofika kumene mu ujenimu 2 sitingayankhule zambiri koma titha kungonena kuti nthawi mwina sinakwana ndiyepeza munawufuna u deputy mayor kwambiri anthu amadziwanso kuti ku council amadziwa kwambiri makhansala anzanga amadziwa kwambiri yetu ndiye munapeza mavuto napeza mavuto atatu kodi muli pangati makhansala tipo 23 komano nthawi imene timavota tinavota ma MPs amavota nawo pacha yetu ndiye ma MP amene avota nawo analipo 6 awiri sana bweri yetu ndoti intoto anthu amene anavota tsiku limene analipo 29 yetu mukanakhala kuti munali deputy mayor zikanathandiza bwanji zimene mmafuna kuchita ineyo choyambirira ndimafuna kuti tili ndi atsikana amene amapita ku skulu azikhala ndi picture yoti ife tikapita ku skulu tikapanga izi tingathe asamabwerere mbuyo ndicho choyambirira chimene ndimafuna chachiwiri ndimafuna kusintha mzinda wa Blantyre
nzimayi kuti ndikuzena Banda nzimayi ndi amene amatha kuona kuti pakhomo sipali bwino ndenenso ndikanaona kuti mzinda wa Blantyre suli chani suli bwino ndi chambiri chachiwiri imene ndiponso ndimafuna kuti ndizigwira hand in hand ndi meya amene anawina tikanagwira ntchito limodzi tikanathandizana zochitika ndithuto. Tsopano kukhala mzimayi komanso mwanenakali muli pabanja munakwatiwa ndi aphekani ndiye muchita ndale mwinanso mmachita business muli pantchito kapena ayi ndimapanga business yetu kukwanitsa zonsezi zimatheka bwanji? Ndi zinthu zosavuta ineyo ndi shopu koma makhaso katundu ndimapitanso Tanzania ndimakatenga katundu komano chinthu choyambirira munthu mamawa munthu amayi umayenera kudziwa upanga za banja ukatero panga za business pano ndi mmene ndayamba ndale kukhanso si daily sitimapezeka kukhanso daily ayi sitimapita daily yetu ndoti ndi zinthu zokuti utha kuzibalansa bwinobwino ndizosatani ndizosavuta koma choyambirira kuti ndale zisakuvute uyambekaye kulemekeza banja yetu chisisi chake ndi chimene chocho kulemekeza banja kuyamba kulemekeza banja nanga ma meeting ena amachitika usiku chani ndi zimatamanja chifukwa tu makhadi banja walilemekeza ndi amuna ako amatha kulolezana kuti mayi pitani zambiri mwapanga kale yetu so it's just time management tingotero yetu chabwino so far so good zikuyenda bwino ndithu of course pano pasi kuti tamba ntchito kweni sitinayambe chifukwa sitinapanga orientation orientation imene atiyamba khangati pa 5 pa 6 ndi pa 7 tikatero no ndetikhana tikupita ano sopano so ndi pamene mmafuna kuti mwafika kapena ulendo uda kalipo be amayi Phekani ayi sidafiki yetu mupita kuti ichi ndi chiyambi mulowera kuntunda ukayamba pa ukhansa umazafuna ufike pa MP yetu vuto lake limenelo chifukwa chake anthu ambiri sakhalitsana bwino ndi ma MP amaona ngati kuti ndinu ma threat makhansala amaona ngati ma threat nanga makhansala amakhala ndi anthu ayi sikhala threat komano zimakufuna kumvetsetsana chifukwa lesa amakhala ndi khumbo mene ma MP ajali ma MP azikhalanso ndi kuti azifuna chinthu chimene chili patsogolo yetu ndesa makhale threat iwo ajonso amene akwena azitilimbikitsa ife kuti muzitere kuti muzafike pamene tili iwo ajonso amene ali pamwamba so azawuzanso chimodzimodzi kuti chani zinthu ziziyenda koma tikakhala kungokhazikisana ndi tikumaona kuti dziko sili kutani sili kutukuka dziko lili khoza kutukuka yetu kwambiri tingalitukule bwanji nkhani yake ndimene ndikunenayo kuti kumathandizana ine ndimathokoza ndili ndi kansala nzanga amene ndimagwizana naye kwambiri amene ali Leonard Chimbanga iye ndoti anayamba ndale kalekale ndi amene amandilimbikitsa kwambiri ajimanga nanzanu ndachimwene anga ndingotero yetu ndi amakulimbikitsa amandilimbikitsa kwambiri ndikakhala kuti ndifuna nzeru zina kuti ndipeze nzeru zina zokhuza ndale ndimayimbira achimwene pali izi zimundithandiza bwanji nje mwana wanga usadandaule tapanga chonchi basi zinthu zimakhala chifukwa chani munaganiza kuti mulowe UTM nthawi imeneyo kunali zipani zambirimbiri I think basi chinangokhala chikhumbokhumbo kuti nentangolowa UTM chifukwa chokuti nthawi imene maganizo anabwera kuti ndilowe ndale ni nthawi so imene UTM inabadwa yetu so it was nthawi yomweyo yetu andi ndamva kuti makwanitsa chaka ngati chipani dzulo modi dzulo tinayi ndi birthday ndithu yetu kunchewu ayi sitinapite ndithu tinali pa khomo chabwino yetu ngati mwango tipeza kumene mukuonerayi ndi programu ya tikudziwana ndi mayi Thokozani Phekani Councilor mutijani Sochi West Ward mu constituency iti Blantyre City South tichite break pang'ono tipitirira kucheza ndi Councilor Phekani. Program ya tikudziwana ndi Councilor Phekani ku Blantyre. Tikulandireni mgawo lachiwiri la program. Ndathokoza zikomo kwambiri. Mukakhala inuyo mayi Phekani nthawi imene mayikumbukira kuti inali yopweteka kwambiri your lowest moment nditi moyo mwanu?
nthawi imene inali yopweteka kwambiri ndi nthawi imene ndinaluza mayi anga chifukwa mayi anga ankandipatsa chilimbikitso kwambiri then ndimati ndikakhala sindimayiwala ndi nthawi imene imanditani imandipweteka kwambiri. Chaka chanji chimene? It was 1998. Yeto. Bambo alipo? Nawonso anamwalira. Koma Koma bambono anamwalira ndili wang'ono ndisakuzindikira. Koma mayi ndikuzindikirano sopano ndimene ndinamva kuwawa kwambiri. So imene inali nthawi yopweteka kwambiri. Mpaka na lero lema ndipwetekabe. Chifukwa ndimaona kuti akanakhala alipo bweza kumanyadira kuti mwana wanga unakuka ndi kansala sopano. Mukana wina so umeya. Umeya, basi nawonso bweza kukwera nawo BT2 yaka. Ilipo nthawi imene mati koma ndilende mweni nsikana wako mangochi zondichitikira zindineyo your highest moment. Time enda wina zisango. Sindimayembekeze. Kuli usiku umene anthu simunagone? Sugona. Sugona. Olo chokudya sichikoma. Umangodikirira kuti kodi masenta mwanthu azinduza chani. Masenta mwanthu azinduza chani. Ndio matha kumvaliza tichoka senta ine koma nanga senta ine zikuthabwa. Nanga senta ine zikuthabwa. Simunkapita nawo simunapite ku kawena. Ama kupanga tu disqualify baja sizimatheka. Umene ungokhala basi udikire chenje chimene akamaliza kuwerenga muja mama wakuuze kuti ife tamaliza kuno zainda mwakuti basi. Ndiye uthenga unabwera bwanje. Ine tu uthenga tu mende kunenera mo sindinagone ni madikirira. Ndiye utabwera inabwera phone. Unabwera uthenga woyamba. Ndine masenta atatu. Chabwino. Kumanja. Kumanja kuja napezoka kuti ndagwetsedwa. Ndi mavoti 8. Dada 8 ndiwo chepa. Tendidikireni. Ndadikira mali zatsa kuzingwangwa ndinaona kuti ndagwetsa kuzingwangwa ndi mavoti 100 echakuti. Kuzachotsera 8 uja kuzona kuti ndatsabe so ndi mavoti 100 echakuti. Otsatira. Yetu. Kenaka kusapita no ku Chimwankhunda, mene mazandano mali zatsa ku Chimwankhunda, adandigwetsaso ku Chimwankhunda kuja. Koma ndi mavoti amene ndinatsala nawo ineyo sana ndigwetsebe. Ndinatsala kuti ndatsala ndi 41 votes. Yetu ndeni mathukuza kwambiri senta abazingwangwa ndimene nandikoka. Yetu ndithu. Anakukonda anthu akuzingwangwa. Munachita kampeni kwambiri kumene kwe? Iyayi. Koma ndikumene ndimakhala. Yetu. Mkhamu zingwangwa. Ndiyama kudziwani kwambiri kumene. Ndikuzani. Koma sikuti koko ndinagwa kwa ngati kumanja suti ndinagwa kwambiri. Koma kuti mavoti anga ambiri anthu okonda kudinda amati akadinda akalipinda pepa lipapeze kuti inki wapita mbali naye ndamanena kuti ndinalo unvoid ndamapeze kuti mavoti ambiri apamanja anapezeka kuti anatayidwa mwina mavoti almost 50 chakuti ananena kuti mavoti awandowonongeka. Yetu. Koma kudinda kuna anadinda pa. Anadinda ndithu. Yetu. Zoti chipanda zimenezozo ndoti kumanjaso ni madutsa. Munakumana nawo banja apeka? Ku school uti. Kuti? Kunamwera. Yetu. Amadzana ndi kunamwera. Amazaphunzira aso nawo. Kodi ndi tinali kalasi imodzi. Kodi ndi zochokera nkalase? Kalasi. Kenako basitu kulemba maiso limoza afolo iwe abachokera blanta yakunene ni machokera umangochi. Basitu aliyese kubwerera kwawo. Kenaka aibe fitu sitisiyana tizilondola nabe. Wina nkomakwera baso bwera umangochi. Ine okwera baso bwera ku blanta. Basitu zofika natu lero. So mwakhala muli pabanja nthawitalika ba? Tinakwatana 2002 kuzofika na pano pa 2019 17 years. Mwakhala nthawitalika. Chisinsi chokhala pabanja ndi chotani chifukwa inu mukudziwa mayi Phekani kuti mabanja ena ambiri mwina somapitako inu kukwati ukadya bwinobwino umva kuti agawana zidi ibanja lichatu linakathera kuhane chichewa chaka pati bandi agawana zidi nthawi yayitali 17 years nthawi yayitali. Chisinsi chokhala pabanja nchotani? Choyambirira ndikugonjerana sikuti alesa ngakhale 100%. Tinakulira kosiyana alisa makhandi khalidwe lake nde chimafunika kugonjerana nde tikagonjerana chonchi ndoti zinthu zimatani zimayenda bwino. Wina akalakwa wina asakwere pamwamba angopepesa. Umatha kuzimva kuti nesi ndinalakwe koma zangayo akukwerabe pamwamba nde kuti nakwere pamwamba wina akwere pamwamba zinthu zimakhala zosayenda. Umangopanga chisankho choti ine ndingogonja nde kugonjerana 1 kumverana 2 ndi kupemphera chachikulu. Chifukwa china chilichonse chimatheka ndi Mulungu. Ni marriage counselor? Mukangati muzidzwa bwino kwambiri zimenezi. Hayi koma muna 17 years muna ka experience kokhakalimo. Ndikuzani muna ka experience kokhakalimo. Yetu. So kugonjerana ndi chinthu chofunikira kwambiri. Makonda kudya chani mayi Phekani?
Ine ndimakonda kudya mpunga wa nkhuku. Oh. Ndankhwiro Phekani. Phekani ngankhwiro? Ndikuzani. Mpunga wa nkhuku? Ukhoza kudya teire? Ndikuzani. Oh. Koma masamba ake. Ndimakonda kudyera mpira otendera. Mpunga wa nkhuku ngokadyera mpira otendera. Zimatheka? Nditauphunzitsani tsiku akamati grab etivi. Zona. Ndoko. So mpunga wa nkhuku. Mukakhala kuti simuli busy za ndale mwachita koma sinafunse kuli ana nyumba kwe angati aratu oyamba mamuna walemba folo chaka chino kuli munthu mai Phekani ndonkulu lino Muna so badaja mfulume. Ndukuzani. Wachiwiri standard 7. Yedu. Wachitatu andika akakazi kali ndi 2 years. Chabwino. Ndukuzani. Mukakhala kuti simuli busy mumakonda kutaniyo. Nthawi zambiri ndimakonda kuonera ma series. Nthawi zina ndimakonda kuonera maka program yanu yakwa Gwanji ndi ya Hot Current. Sinimakonda kuphonya. Komano kwambiri ndikafuna kuti muna ndipange refresh mind. Ndimakonda kuonera ma series. Ndimakonda ma series ena ngati ku South Africa ngati Rhythm City. Ndimene ndimakonda kuonera tsiku ndi tsiku ndipo sinimafuna kuiphonya. Ndakondwera kwambiri kuti makonda soka Gwanji so ndi Hot Current. Ndukuzani. Sina ngati wafati zipeza poso experience. Zona. Tsopano mwina nkufunsa kunena kuti mmene mwateremu ndiye kuti ndale mwayamba basi apa bandera 0 simubweranso situbwereranso mbuyo kenako UMP kumapita kuchipani koso tikufuna sote zafikeso kandi anthu amanena ati ali mu National Executive Committee nafeso tifuna tizakhale mmene aiza nina soti Secretary General wachipani mene ali limayekali ati kulota siku lako ukhoza alipo azimayi ambiri amene amachita mantha kuyamba ndale mungauze chani amaona ngati kuti ndale ndi mwina zikhoza kusokoneza banja ena amaona kuti ndale basi munthu ena kungokhala mzimayi wa ndale ndi kuti mwina you are loose your moral loose maganizo amene amakhoza kukhala ndi anthu ambiri ukapanga chisankho zimatengera iweyo ndi mtima wako chimene ukukuuza chifoti wapita kundale of course ukakumana ndi anthu ambiri koma iwe ngati wapanga chisankho chokuti ineyo ndikakumana ndizi sindikagwa m'mayesero ndi ukapanga chisankho choti ine ndikachilimika ine nditha kuwalimbikitsa azimayi kuti kundale kulibe chinthu chonse chimene chingalepheretse mzimayi kuti apite patsogolo ine ndapanga chisankho ndimene ndakuwuzirani mukuti ndinapezeka kuti ndapita ku constituency ukakhala secretary wa chipani wako constituency kuchoka mbe pamene napanga chiganizo chokhala councilor panopa ndimene ndikuganizabe kuti ndizipita kandi kalowe kunegi mpaka ndifike mpaka na ku MP koma chimene chimafunika ndikulimba mtima ndikupanga chisankho chimodzi choti mene ndalowa apa ndizipanga izi komanso ndizisamalaso banja langa kunyumba yetu mayesero amundale ngota mayesero amundale tumwina anthu ena eti amafuna kuti akubwezeretse mbuyo kufuna kukufowola azibambo ena amafuna muna akubwezeretse mbuyo muna akuti anakuonongera reputation yako komano iweyo ukakhala kuti ndiwe munthu wolimba anthu aja amatha ndiwe khaso maoneka lusi chifoti mzibambo kuti akupanga approach ndimene iweyo ukuonekera kuti uli lusi kuti waziphwekesa chifukwa amanena ati kufusiridwa kwambiri sikuti ndikuoneka bwinoyo ndikuchipa yetu mwayankhulatu Phekani kufunsiridwa kwambiri sikuti nkuoneka bwino koma kuchipa asisi taimani ndiye kuti waona kuchipa munthu sitoti ndiwooneka bwino yetu so ndale ikhoza kukhala kariya ndithu kwambiri atsikana ena amene akutionera pano akhoza kuona kuti ndale ndi kariya kwambiri timamva kuti kumachitikanso nthawi zina katangale ngati mmakhansomu kumva kuti ayi masimenti agawana inu muchita bwino zinthu zanu ngati councilor amayi anthu akukhulupirireni ine tukatangale ndi I think so muna chifakeso china ndidzusa chinthu chake chinayi ngati chiticho ngati chimene chocho chifukwa ngati kudera kwathu kwanthu ena nkadandaula nkhani ya masafu upeza kuti munthu amene akulimba masafu muna ndi munthu wabwinobwino akuchokera nyumba yabwino koma upeza kuti gogo wina ake akuvutika koma masafu sana mulembe nawo chinthu china chimene chinandipangisa kuti ndidzuke chinali chinthu ngati chiticho chimene chocho kuti awa ndi amene akuvutika ndi amene akuyenera akalime masafu kuti ka 21,000 ndikajala ndilawo akati akanalandilawo kana kathandiza yetu ndiye kuti izozo ine simbali yanga ino sikuti mungakokere akwanu ayi nditha kupatsani chitsanzo pompano kunabwera chimanga chimene amagawira
anthu amene agweredwa manyumba koma ndili ndi anthu anga akomiti ndinawuza kuti sindikufuna akomiti aliyese amene atakhale pano kuti alandire nawo chimanga ndikufuna anthu amene anagweredwa vuto ndi amene alandire chimangachi akadye m'makomo mwawo chosangalatsa nchokuti anthu aja akudziwa chifukwa nthawi imene ndimapanga kampeni ndimawuza anthu kuti sindifuna za chinyengo ndiye waja ngati anavomereza kuyenda ndine ndoti zimene ndikuyenera kuchita apapa ndoti anavomereza yeto munazitenga kuti ndalama zochitira campaign it's expensive anandithandiza abambo kunyumba anakupasana abambo ndikuwuzani anzati munali nkokapempha nanga ena amene alibe kokapempha angapangibwa koma nthawi zina umatha kupita ukapita ndi mfundo zabwino kwa anthu atha kukumvetsetsa komabe zimavuta anthu amanena kuti nthawi yothyola khobo amati nthawi ya kampeni ndiye zimakhabe zovuta komanso apart from thyola khobo kuti uyende kuti uchoke pano upite pena pake uyenera upeze transport ndiye tunepe chokapange nsonkhano kuti uyitane anthu ngati zinkuzamawu zichoyenera ulipire kuti sinanga zinthu ngati zimene zimapangisa anthu adabwe kuti kodi uku kuli chani ndi ndalamabe palibebe chinthu chimene ungachipangepo pa ndalama ndi zovuta first attempt you color councilor mwawina ndiye kuti malankhula mbalume zamphamvu kumenekwe osati kwenikweni komano mwina zimeneno anthu amaziona kuti zinthu sizimayendera ine ndimatha kuwawunikira kuti tikakhala yapa tizaonekera nachonchi tizapanga chonchi ndipo nthawi imeneyo pa zimene ndinali nazo ndimatha ngati ku Zingwangwa health center kuti kunali matoilets a maternity analowa kuti azimayi samagwiritsa ntchito ana abloka kalekale azimayi amapita matoilet apanja amene analinso kuti odzaza munthu wakuti wachoka kuleba apite kumene kuja akasambe ena amagwako kuja ndi chizungulire ndinakhonzera matoilets kumene kujaku mabafa kwakonzera mablockage onse kutsegula kutani moti anayamba kugwiritsa ntchito ndi anaona kuti mzimayi ngati ali kuti akutere ndoti ali ndi kuthekera nthawi yatithera ndimafuna muyang'ane kamera uku mwawuzanji anthu aku wodi yanu ineto anthu akodi kwanga ndawuza kuti asadandaule china chonse chimene ndinalonjeza nthawi ya kampeni zimenezo zozitheka ndipo akhala anthu osangalala ndipo anthu aku Sochi West Ward amanena kuti kuno sitimabwereza koma paine ndekhala zabwereza for 2024 sinzapangaso kampeni mayi Thokozani Phekani tikuthokozeni chifukwa chobwera zomwe kwambiri tikaterenso ndiye kuti tafika pa mapeto programu yathu madzulo ano timacheza ndi mayi Thokozani Phekani councilor ku Blantyre ndine Brian Banda kufikira sabata yamawa pamene tizabwerenso ndi mlendo wina tingoti mwakomano onse and goodbye.